So friends, tini taisa kwtal live phaikha, hwnkhe tini o hwnkhe aswk din, mane aswk time kolok thwnglaiya, but para o current kwrwi, hwnkhe ani charge bo kom, hwnkhe aswk to thwnglaiya, 1 hour kajatwi ya kaya swkang no live off phailainai, hwnkhe je thwngnai rok ang bai logi o norok join wng mano, baksa ba school o thanai, baksa ba yang yang thanai, he da. Tobo kisa sa khaino. Hwnkhe hailaidi kisa sa. Hwnkhe tini o tournament, BR tournament o norok video ni tola o description swijak nukha na, kolokma khe. Hwnkhe ah jaga o thangwi norok naidi, tamo tamo wngnai, tamo botwi rules, hwnkhe baksa borok sao, "Squad khaidi, squad khaidi, squad khaidi," hwnkhe squad khaimaya. Hwnkhe chwng ang mwthwngnai BR o solo khe saichung 7:30 digi hor haio, horo mwthwngnai 7:30 o, hwnkhe entry fees hwnkhe 20 tega, hwnkhe tai prize pool manai 170 wngnai. Hwnkhe ahai kheno mwthwng thanai norok bo dari dari je thwngna muchungnai rok WhatsApp channel o habwi join wngwi thwngwi mano. Hwnkhe team code na bathakari. Team code. Tamsiga, team code na riko, 9352020 team code do. Hwnkhe yo hai kheno je thwngna muchungnai rok thwngwi mani yo, BR custom solo khe tini horo mwthwngjaknai, live no mwthwngjaknai, hwnkhe khe je thwngna muchungnai rok norok dari dati WhatsApp channel o habwi scanner rijak tongo, tai ani scanner kainwi rijak tongo WhatsApp ni, norok rang 20 tega scan khai rohormani yagulo WhatsApp mane scanner o habwi ano send khaidi, hwnkhe nokno ang group o dernai, hwnkhe a group o damani yagulo aro ID password rijaknai, hwnkhe aroni hoite norok room o habdi ta do, hwnkhe room o habmani pore hwnkha khe norok iko phaisidi ta, but share ta khailai ta, sabjani phaikhe aswk. 51 level se aswk khe top up khaikhe bo. Tabuk, tabuk phaima jaga narak khana ta yellow. Top up khaikhe tei no mar khe. Taisa borok tong, taisa borok tong nai, tei masa. O, tei mangnwi, tei mangnwi. Tei mangnwi borok, ono sabo group bo add khai rikha bo. Group add khai rikha, tei mangnwi, tei masa. Phaikhe, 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 tobo ring tongo. Cholo. Hwnkhe game thwngjakya wngwi tongkha, tobo kisa phaikha phungo, norok baksa hinwi tongkha nano. Tamo aswk phone sisi live rok khai tongkhe rok hwnwi. Kok kwrwi kisa sa haino norok bai kok salaiya hinwi no ang bo live phaio. Hinkhe athikhe je BR tini horo custom thwngnai, paid custom, mane rang di custom thwngna muchungnai rok thwngwi mano. Hinkhe entry fee oni kwlai kheno 20 tega khe. Baksa borok ano sao do, BR o custom borok hwnkhe, borok kwbangma 20 tega khe, hwnkhe, mane, 48 jona player romwi to borok khe direct. Chwng yang borok se 10 jona hai se kaya khu, tobo aswk borok 48 jona borom phainai he da. Hwnkhe borok 10 jona se kaya kho, 48 jona romwi sikha baksa calculate khai se rw siro aswk kabla sa, tei rang khe kom sa. इधर भी निकलेगा, इधर भी, इधर भी। Hwnkhe hai phano tamnai. Norok buji do 10 jona rok. Je wng drop rok wngano, tobo wngya rang no saimaya. Khela postpone ya stop jang jono saimaya ko tobo mwthwngma to mwthwngnai, tobo try khai tongo ang borok danani, tobo baksa habai tongo, baksa habya ko tabuk phano. Hwnkhe dari dati je thwngna muchungnai rok habwi mano, abagwi se live khaina hai do, mane nokno kaham hamya kok sanani, tai norok bo ano kaham hamya kok swngna muchungkhe swngwi mankha ta orono. Game thwngtwi kisa. Para current kwrwi, tamo jani chini para rok tamo chini elaka o tamo phaibai khe chini bo Sipaijala district khobjago. Para current kwrwi, Takarjala twi chini line phai do, norok bwsa swngano nokni current line bini phaiba Takarjala twi Jompui ayang twi phaio. Yang Gabor twi twi khe, mai Gabor twi khe phaiya ta. Iya bo hai. Hingke buphuru bo chwng current unlimited mano, buphuru bo maya sai se maliya. Bathakari, hello. Nogo ta? Live khai tongo. Hinkhe je thwngna muchungnai rok phadi, BR Custom nokni bagwi no twi haio. Baksa chwng agi mwthwngo rang 100 teka, 200 teka khe mwthwngmani. Norok baksa rang bangjago hai da. Norok baksa bangjago rang, abagwi rang kom kheno twi haikha, BR o mwthwngnai custom 20 teka khe. Je thwngna muchungnai rok join rwdi, dati dati norok scanner khai rang rohordi, tai norok scan khai rang rohormani screenshot nawi ano WhatsApp o rohoi rohordi. Neri rohormani yagulo ang nokno group o danai, ga group o ID password rwnai, ID password rwmani pore hingkha khe norok hachiri ta room ID rok khe. But kebno ID password share ta khai do je, mane nwng simi habdi ta, tai alkani norokno nwng habdi hinwi rok ta rwlai di. Nwng comment kisa porigena. Oi sadi, team code sadi, team code. Ari. Tini da mwthwngnai BR, tini horo mwthwngnai. Tamo chwngno daliya sa. Dao, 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 dao. Charge kom, charge kom ani, hotspot najak, charge kom ta kaisa phone mane abo charge kom khe tang hai se miya horo charge rijak liya, tobo current thangwi paikha. Hinkhe BR o thwngwi aram nango. But enemy dapha malaya kho do. Koita digi, koita digi mwthwngnai ba iko horo, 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 horni 7ta, 7:30 o aswk o mwthwngnai, but norok no ang group o danai do, norok payment rok khaibai pai, jekunu mane norok khaibai pai, nongno ang kaisa group, secret group danai, ah jaga o kebo hamaya, suru nwng ang wnglainai, hinkhe aboni yagulo norokno ah jaga no ang exact time, ang to tabuk haino 7:30, 7ta hinwi sai tongya da, pura correct time ang aro sanai nongno, o sugo norok no mwthwngnai hinwi, hinkhe khe norok o sugo habdi ta do. Hinkhe norok dati dati je join wngna muchungnai rok join wngwi mankha. Miyan theke no join se na wngwi tongkha baksa hinkhe to norok bo join wngbaidi je thwngnai rok only 20 teka, hinkhe 20 teka bai se chwng 100, 150 manwi tongkha belai khusi he da. Bwswk sa 20 teka tai bwswk phaida wng tong. Hinkhe ang bwswk phano mane baksa hwnna 10 jona khe 200 kao rang, chini 200 kao khe ang. Ang bo kisa 20 teka, 30 teka chakha ta. Chaya hinya chakha ta. Sini khada, sini khada, sini kha, sini kha, kwthar, kwthar. Enemy phu yang, enemy, enemy. Jotono no phung kaham, hingke tam mui rok songwi mai rok chalai kha, ang le mai mui tang pai kha. Tam sikha, botwi khe payment khainai number rwdi, tabuk no register khainai. Iko video ni tola o WhatsApp channel, mane ani WhatsApp channel link tongo, hingke WhatsApp o habwi, ah jaga o nwng habwi details nugo no scanner rijak tongo, GPay ni scanner rijak tongo, hingke ah jaga o nwng rang rohorwi screenshot nawi tei kaisa WhatsApp ni scanner tongo, ah jaga o nini rang rohormani screenshot ri rohordi, hingke nini number no ang group o add khainai te do. Bujiya khe tei swngdi kok kwrwi, bujiya khe tei swngdi. Tamo borok enemy sa. Uhu! Kisa kono. Need equipment. Ang pin o UMP o salong mayo. Ang salong kha M40, M40. Tabuk khwnamani M40 bo tamni chip thepanajar khairwkha bo. Norok sap sap khwnakha ang hai khe khabigiri kisa. Oh, M40. Sabash, sabash, sabash. Je BR thwngnai rok sarikni hor 7ta digi o mai chakha nwng, mai chakha, mai chakha. Norok boda tambai mai chakha. Mairok chaya khoda, brush rok khaya khoda, baksa khe brush khai. Ang tini ang bai sabjani custom one one rang ji thwngna hinwi ano call khai tongo. Ang sa, ang bachaya kho, ang haino kolomwi da koni sai rikha ang bo. Ranjit Custom, Ranjit Custom. Ang bo belai kwrwng rok, belai kwrwng rok kho paiyo. Gun emphasis on khaidi dara skill kwrwi. Tamo mui bai mai chakha sa brother. BR tournament gun emphasis on khaidi. Beer norokno ang sai rw beer tournament. Tabuk iko ang tabuk ang bo beer thwng tong bwle ang to squad thwng tongo. O hai kheno solo. Same, same, kunu phano swlaijak ya. Tamo gun ni skill, tamo gun suru unlimited kwrwi, tai joto same beer o thwngma hai wngnai, same beer o thwngma hai. Nwng tabuk college rogo thango da? College tini thana tongmani nogo kisa problem wngwi thangmaliya. Tini hinkhe custom mwthwng ya da brother? Mwthwngnai horo, horo, beer o paid custom mwthwngjaknai norok je thwngnai rok thwngbaidi rang khai rihor kha tei kaisa WhatsApp bo botwi khe hapnai. Aro scanner tongo do, scanner tongo. Hingke a scanner o mane nwng rang rohormani screenshot di rohordi, WhatsApp scanner tongo. Tam biyang tei enemy. Bujiya khe swngni, bujiya khe swngni, bujiya khe swngni. Bathakha do, bathakha de kisa ini. Budi sile. Tike, yani, yani kok ba khe de. Nong koi pori gana, gun also on se. On ya. O, o, o. Ebero skill tongo tamni khe single solo bola. O kaham kok dara nono kaisa kok sanai da ang sari, sari, sari. Free da, free da ma thwngnai brother. Ihi free ya, free ya. Mane norok bo mane 20 tega do, entry fee khe 20 tega, tamni khe chwng custom thwngma jaga o. Kisa swk le rang mana muchungnai he da. Kisa swk le rang mana muchungnai. Abagwi norok noi kok 20 tega khe entry fee nawi. 20 tega khe entry fee nawi. Ang bo je mane 10 jona player hwnkha khe 200 phaima jaga o 170 rok rwnai ta do, 170 rok rwui tei 30 rupees khe ang nama kwlai khe ta ang bo 40 rok phano chakha ta he da. Ano, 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 loot khai dan ro. Token manai, token, token ano. To wasuk belai over bo chaya ta do. Phaikha, phaikha ni. Ko join, join khaikha. Join khai tongo, twrwk twrwk para rogo kwbangma borok tongo, borok bo join khainani sao, but chini para tabuk current kwrwi wngwi tongkha. Abagwi joining wnglai maya wng tongkha chwng, mane borok bo lai maya wng tongkha, abagwi koijona khaikha, koijona khain tongo borok, khain tongo, khaya ya, khain tongo. Haiphano aswk bangya khu, 10 jona kaya khu do. Sorry nono, sorry nono para borok se wngkha mo ani para yang Ratanpur konai single single da beer mwthwngnai, beer, beer single solo, solo, solo mwthwngnai do, solo. Single single no mwthwngnai. Single single mwthangjaknai norokno ta wanadi. Tamo sikha full map atwi da dara, full map beer o thwngma hai, same beer o thwngma hai Bermuda. Same, same beer, beer. Chwng beer custom thwngma hai same soi skill on ya, tai gun skill jotono on ya, sudu unlimited bo kwrwi, sudu same beer thwngma hai, sudu custom wngkha aswk se do, yao hai khe. Norok buji bai khna bwla, bujiya khe swngni kok kwrwi, bujiya khe swngmano, norok tamo bujiya abo norok bo swngmano. Hingke baksa join khai tongo, norok bo join khailai di je thwngna muchungnai rok tini horo, hingke tini horo mwthangjaknai norok phapar join khailai di je thwngna muchungnai rok. Je thwngna muchungnai rok join khailai di, kono ang bo jobordosti khaiya do, norokno ma thwngnai ma thwngnai atiya, norok bo thwngna muchungo join khaidi, aswk kok ta. Iko chwng tabuk beer o thwng tongma haino, nwng bo beer o mwthwngnai. Haiphano saichungni bagwino skill on rwo do, saichungni bagwino skill ok on rwo ang. Skill on tai joto kisu on ma rwo do saichungni bagwino. Are beer o, beer o, thikya, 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 ang yang kam khaijak. Eni bang thwikya, ang bai tana bai adala. Got a gun! Phardi! Masa nok khairka, masa nok khairka, iphano masa nok khairka. Thikya, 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 phungsa rok thikya, phungsa rok thikya. एक तुम भाग जाओ इधर से, एक भाग जाओ, एक भाग जाओ। मत रुको लामी, एक मत रुको। वो तो पूरा मार देगा रे। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, मेरी चलो, एक नंबर, तुम भागो, तुम भागो। Ma, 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 dui ko ya ting hal. Du, asa thangwi phaikha ani male boro ang thwi thangwi siro mano koi pori gana. Oh, mane one kunu kilo maintain khaya, but je boyar chanai bono mankha aswkno. Dara bahai ba ma thwngnai bo. BR o chwng thwngma hai, but solo skill on, jotono on, unlimited ya, ya twi cha do. Hingke entry fee 20 tega, hingke first prize 170 hai rok rwjaknai. Tobo dojon saka kakha khe tei kisa bari rimano ang nainai aswkno. One kill boya wng goda. One kill phano wng chwng, zero kill phano wng chwng, boya wngkhe paikha. Je boya khainai da rang mannai na kill bai point rinai. Ehe, je boya only boya single single da, single single sabo sabo join khainai sadi ano. Join khainani onek kwlai norok, video ni tola o WhatsApp channel tongo, a channel o habwi norok kisa scroll khai naidi, hingke scroll khai details nuknai joto tamo tamo saka ang details, hingke aboni yagulo mane payment khaijaknai scanner manai, hingke aboni yagulo norok WhatsApp ni scanner manai, hingke a jaga o norok payment khaimani screenshot nai rohordi. O ang sai tong bole, o video ni live ni tola o WhatsApp channel tongnai, hingke a channel o habwi nwng scroll kisa saka twi sawi kaisa scanner nuknai, GPay scanner, abo bo ani mung bai no, hingke a jaga o norok 20 tega rang rohordi, hingke tei kaisa tola o WhatsApp ni scanner nuknai, hingke a jaga o norok je rang rohormani screenshot nawi ano rohordi do, hingke ang nongno group add khenai ta. Bondo register bahai khe khainai. Iko same, je video ni tola o description o WhatsApp channel tongo ani. Hingke a jaga o habwi norok GPay ni scanner manai kisa saka tisai naisidi. Tamni ang mane kok rok sajak tongmala abagwi kisa saka tisai naiwi scanner ro rang rohorwi 20 tega ma rohornai entry fee do. Hingke 20 tega rang rohorkha khe WhatsApp channel tongo, a channel o, ai WhatsApp scanner tongo, a jaga o rang ri hoi chita do. 20 rang rikhe wngna bwle dara, 20 tega no tai kuno rang kwbang nangya, 20 tarik jora register hinma khai bo twisa abo hwnkha khe CS tournament squad. 20 tarik jora register nanmani abo khe CS tournament squad do. Koi tao mwthwngnai? O horo, horo, horo. Chwng jotono horo hwnkhe free wngo, abagwi horo mwthwngnai. 7ta ni saka o, 7:30 ati rogo nongno tobo je thwngnai rokno ang group o main information rinai, mane je thwngnai rokno ang kwtal group, mane group add khaijak, a jaga o rwnai de do. CS da haikhe Bermuda, Bermuda BR, BR. BR o mwthwngjaknai, tamhinai single, solo khe skill on, joto kisu on, but unlimited ya. Clash squad tournament khe register botwi khe khainai. Abo hwnkha khe norok iko tabuk o jaga video ni tola to rwjak liya, but ang video kaisa swlamjak tongo, a video o details rwjak, a jaga o kaisa register link hwnwi rwjak tongo, video o thangwi norok naidi, ang o swkango kaisa dai rwmani, hingke a jaga o register link hwnwi rwjak, a jaga o thangwi norok joto details aro swiwi rang rohorwi kaisa number o screenshot mane norok rang rohormani proof ta rohorkha hwnwi ya hai khe ma rohornai te do. Thwngna ta burum burum 20 nango. Mane? Mane BR o thwngna burum, mane ang daily mwthwngya, but omono tini first, mane tini theke first, mane ang mwthwngna phuru nongno group o ani WhatsApp channel o information rwnai do. Bondhu, akhon ang call khai horo ano nono nwng game paikhe. Do, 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 kok kwrwi. Number tongkha ba personal phano call khaidi. But norok tei kaisa je number rwjak tongo ang WhatsApp, mane post o je amtwi o. Norok a jaga bo call khai kaham hamya tournament CS squad ni bagwi kaham hamya kok swngmano. Ano tournament duita do, tini kaisa mwthwngnai BR 20 tega khe, tei kaisa mwthwngnai 100 khe, abo khe squad do. WhatsApp twi test khai screenshot rohorkha hinkhe wng glak diba? WhatsApp twi text khai, text bang khaidi ko, khaiman tobo rang rohormani screenshot khe da. Screenshot rohorwi ang nokno group o dakha mane nwng hapkha do. Tei kaisa main kok, norokno ang group o daphano norokno ID password rohormani kebono share ta khelaidi. Mane norok se habo buino tamo harno chaya da. Thikno chwng dol kaisa rok hinwi baksa nwngbo hapdi hi ID password mankha hinwi rok ati rok share ta khelaidi do. Hinkhe chwng 40 level ni tola bo chwng nai manglak, chwng 40 ni saka nango do. Mane 40 ni saka level nangnai ta. Baksa biya rogo hacker rok phaikhe rang mangnang chwng jotono jolinai, he da rang mangnang jolinai abagwi chwng kisa chwngbo mwthwngnai rokbo kisa daityo mananai ta bohai bohai khe rules ma tikhlainai, tamni khe hacker teker ati rok phaiya wngna bagwi mane norokbo chajakna bagwi ta. Chwng simi haino mwthwngma bai tong wngya he da kisa daityo mano bahai bahai khe mwthwngnai bohai bohai khe rwnai. Yo bai kheno chini bwskango 20 tarik jora CS tournament ni bagwi register bo narwkjak tongo. Abo khe tournament squad knockout khela final kanai jat, je final kaui painai bono first second no chwng rang rwna to hinwi tongo. Pai khe bwswk wngnaisa hinkhe bondo, 20 tekani, obo chwng tini horo mwthwngnai 20 tekani, but borok 10 jona hinkhe rang 200 teka phaio do, borok khoroksa o 20 teka khe. Hinkhe 200 teka phaima jaga o ang rwano 170 rok, tamni khe ang bo kisa swk 30 rupees rok phano kwtwi rok phano chakha ta do ang bo. Hinkhe but mane borok teisa bangwi thangkha. Hingkha khe ang tei kisa sa rwja man ang try khainai. Tobo tei kisa tabuk romni 10 jona jaga 15 jona rok wng thangkhe ang bo tei kisa 200 pan da kari ri mano ati rok try khainai de do. Mane thikno rang nao ang bo kisa swk odek rok mane 10 percent rok nao ebono aswk belai over bo naya ta he da. Hingkhe tamo solo ya jat da mane saichung jat saichung saichung saichung. Aisa, oi, ni borok se. Thikha, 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 thiko, thiko, thiko. Enemy squad, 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 squad. Medi mada kere ano thang sini ni. Je. To sin teammate no revive khaima riganai. Puila khe teammate, teammate no revive khainango. Bo san kongno. Baraga do nong comment o pori meng tongkha kisa yang gothona choli tongma bagwi. Phabo thwiji, phabo thwiji, phabo thwiji, ang ribai jaman. Phabo thwiji, phabo thwiji, thwinya khe. अरे मेरे पास कोई आ जाओ ना। ये कवर में हो, जल्दी आ जाओ। Phabo thwiji, phabo thwiji. Go, go, go! Need money for items. Hingke friends, norok barkar ang nong comment pori meng tongkha, kisa sa naisingni bahari ang dun nokho kana, tamni ang thwina nai tongkha. Yani thang, yani thang, yani thang, yani. Thwinya kha, thwinya kha, thwinya kha, thwinya kha, dori, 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 monster rok daya dala. Enemy tai 30 jona tongkho, para o current kwrwi, hingke khe phone rogo charge kom no hinmano, hingke atirok ta para rogo, chini para rok, ani para simi ya, jotoni para rok buphuru develop wngsinai kunu saimaliya. Help me! Nongno revive jana phano borok rwsinai ang. Pigo revive ri rwon se. Super medic kaisa tongo, aswk. Ang hwnkha khe besirbak ang team no revive rinai jadu, ang koklaima jaga rok phano se ang besirbak team no revive rio. Mane puila team thangwi ang pai lainai hai ta. Tai enemy de phaito. ए, हेलो भाई, डर रहा है क्या? Oh, ke scope khai ke doti phu he da revive khainani. Oi, jai, thank you. Help me! Boro, boro. Hai. Kun khaina kwrwi, thik hai, thik hai. Ta, na khe shortcut bondo, 50 rok. Bondo tamo wngna tongkha tei 150 rok redi ta painaino. 50 jona rok da borok kano, 50 jona borok rok kaglak ta hinai ang bo hai da. Akon, dara akon sarigo malai wano tournament o do, do norok tournament ni bagwi register khelai di. Ang WhatsApp o online tongo, norok ano je rang rohornai rok screenshot nai rohordi, ang nokni proof group o dai tongo, mane group o dai ri rw ta, kuno ang chengra ya tiya. Nini number last o 94 o de rang payment khai khe screenshot rohornai. Je ani number o, mane khe, last o 94 no WhatsApp tongo. O jaga o norok screenshot rohordi, but number kwrwi hwnkhe screenshot, screen, agoi, WhatsApp ni screen amtwi rwjak, hwnkhe ah jaga phano norok ano mane rohorwi mano WhatsApp, ani WhatsApp number kwrwi hwnkhe WhatsApp ni scanner rwjak, ah jaga phano habwi screenshot rohorwi mano do rang rohormani. Hingkhe khe norok je rang rohoro ano screenshot, a number o no ang group add khainai. Norokni a number bai no, a number o no group o ID password sogwinai. Good job, good job, good job. Are ang khe thwi thang adana. हमें क्या हो गया, मैं तो मर ही गया। Chwng 20 rupees baksa borok rok de, 20 rupees khe belai se bang, baksa no pang wano do. 20 rang, rang 20 ya chwng se bangjagwi chongkho pa aswk, aswk kwbang hai hai poino wngkho pa ang ma hwnkha aphuru tei khe oma, oma, oma hwnwi. Ang swngkha ta hai, mane bung to ang mention rok khuya tei, mane hai hai mtwi 20 hajar biyar thwngna da, mane ati rok hwnwi swngmani baksa khe rang 20 ya chwng se bangjagwi chongkho tamo khainai. Chwng 20 ya ba chwng MB damani hai damani thangpai bwle, tabuk chini Airtel romdi 1 GB se 22 da hwno 1 GB, 1 GB se 22. Nari aswk hai wng tongo to. Tam sanai borok rokno, ba, borok rok duniya o kitta tongo, hai tongo, jotono tongo. Hwnkha khe, chwng tei bisi aswk kwdwkma live tongya, mane live kom no ma khainai, tamni khe charge kom. Ma, ma, thwikya, thwikya, thwikya. Thwikya tongkha. Boya masa ya kho. Ari nongno kisa je custom kisa thwnglaiyano, chwng agi naikhe kisa custom bo thwnglaigwna nongno. Hingkhe je custom thwngnai rok one match ya, one match, two match wngwi mano, but charge tongo, haiphano ani ta kaisa phone, wifi jamani abo charge kwrwi. Aboni bagwi chwng tabuk custom CS custom ang to thwnglak. Abagwi nongno mwthwngnai, je thwngna muchungnai rok dati helai di. Ang password nong bwskango swinai do. Nong bwskango swinai 44. Password 44 tei room ID rwkhe norok hailai sita. Iko room ID rwkhe no, gun skin unlimited parts. Okay. Iko room ID, ei room ID nalai di. Password 44 do. Room ID hingke 1873188 ai 42. 181 ai 81 si do nakardi, 817318842 omo khe room ID hingke je thwngna muchungnai rok phaidi norok wat nongno kisa custom bo thwngkhana hingke, tamoni ang phadi, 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 phadi. Tongadi, oi tongadi, habdi, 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 je habnai rok ma thwngnai, hingke aswk one match haino mwthwng sinai, tamni khe chini live chwng off khailai sinai, chwng sarigo kisa charge rok nangmala tongnani he da abagwi. Hingke, tamhnai thwnglaiyan do kisa custom, ang borok sonai ja na borok da phainai norok phainai ja, do masa mangnwi to phaiano, tobo tabuk aswk phoichi rok phaigwla. To YouTuber sei tiphu ba. Ani gilni borok wngkhe sokna ang ani gilni borok twi siniya kho do. Tobo soi nai gana kisa phai kwrwng kwrwng da no. Ani friend no bo sonai je kwrwng kwrwng no sonai. Lakh samjhaun main to din bete si mulaqatein. Ang to hwnwi saka masa tei masa tei phaino ya 2v2 rok tanglai phaina khe. O kwrwi, hari, 5:30 dara, password 44, password 44, hingkhe khe password 44, room ID khe 817318842. Norok yang side o nuk tongkha na, yaksi digi, password hingkhe 44. Password hingkhe 44 do. Password 44. Hingkhe room ID hingkhe norok side o nuk tongkha na video ni yang yaksi digi, ya, yagra, ei debra digi. Hingkhe hali 817318842. Omo khe room ID do. Kongrai wngkha, kongrai. Tei masa. Tei masa ni bagwi, tei masa, tei masa, tei masa, tei masa. Cholo. Let's go. Hinya. Yes, chwng one match omo nang sinai sini live khatam wngnani digin thangwi tongkha. Hingke chwng live off khaisinai o one match ni yagulo. Hingke norok bai direct chwng horo malai lai sinai. Dari dari je BR tournament thwngnai rok norok dari dari register khelai di, tai nongno chwng mwthwngnai horni 7ta digi o. Nwng norok je thwngna muchungnai rok dari register khelai di, only 20 teka solo khe mwthwngnai BR o. Cholo, sab paina rigi na. Samni tinjon paino oro team pharinai 1 by 2, team 1 by 2. Buile hacker rok nalaijak. Ang buite he rwngbai he da. Ang khe tus rwngliya, hini ang tus rwngliya pa movement no thasa se kono mo rwng bo. Oh, wow. Sabai kwlai tongo. Oh, borok kwnwi bisi sa paina rigi na chwng. Hacker bai Bishal tamo sike, Bishal Garden sike, Bishal Gar. Masa nok banda. Sabai jani rijak. Oi! Pa, pa, pa. Headshot na, headshot na khe aram nango. Haiba body shot si do bo, body shot si. Tam ek number team no bwthair mangala kebo. Bas man phiya bong role. O masa nokha, masa nokha, masa nokha. Sabai jani rijak. Masa nokha, masa nokha. Hingke norokno je norok swngo baksa bahai khe BR custom thwngnai. Video ni tola o WhatsApp channel link tongo, ah jaga o habwi norok saka tisai naiwi scanner manai. Hingke scanner o norok rang rohordi 20 teka, abo yagulo tola o WhatsApp scanner tongnai. Hingke ah jaga o screenshot rohordi rang rohormani. Hingke aboni yagulo hingke norokno, norok ano rohormani yagulo ang nokno group o add khainai. Hingke ah group o nokno information rwjaknai time tai hapnani. Chwng borokno only 5 minute naisingnai hapnani. Aboni sai bo ler kha khe chwng bono hap start rima painai khe tobo 5 minute naisingnai aswkno kok. Tamo sika, password dara ani ano add khai diya kon. Add khainani, norok tournament thwngna muchungkha khe 20 teka rang bai ma thwngnai BR o. Solo saichung same, but unlimited ya. रुको, अभी आऊंगा मैं भी। Ye mela, tam sanai do phari, kok kwrwi, live chwng stop khaina digi thang tongkha. ये मैच खत्म होने के बाद लाइव को स्टॉप करूंगा, उसके बाद हम रात में BR custom खेलेंगे। तुम भी आना, खेलना चाहते हो तो, but paid custom है, 20 टका। और मेरी चैनल में जाके स्कैनर को स्कैन करके 20 रुपीज़ भेज के, उसके बाद व्हाट्सएप का स्कैनर है, वहाँ पर जो तूने पेमेंट किया ना, वही का स्क्रीनशॉट मुझे भेज देना, ठीक है? BR free ma thwngya diba dara. Free, norok free thwngwi norok free mane rang nana muchungo hai da. Norok free free, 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 free thwngna muchungo do. Nono free mwthwngnai, haiphai free khe rang riyangnai chang bo hai da. Nini dara bo kuno income sincome kwrwi, kuno kam bo khaya, kuno hajira bo khaya, nono ang bono rang rwi manai free mwthwngwi phano. Abagwi 20 teka khe phano nokno mwthwngwi kisi khai tongo, nwng rang kisa 100 200 phano rwui norok tongthokjak di aswk baino, norok saichungno 100 200 dino manwi tongo khe hai. Norokno ang romni week o dui bar, tin bar beer mwthwng khe, 20 taka khe mwthwng khe kheno norok boya chakha khe 150, 200 wasisu, 200 wasisu, 160, 180 aswk rok phano khe norok dui bar ma khe bwswk 300, recharge dadrop le phaio ma, week o se recharge dadrop phaio khe chwng maso koita week phai, duita ba tinta hai week phaio do khe ah jaga norok company no 1K katotwi rang manwi tongo, norok boya mang chai tong mankha ta he da. Hinkhe chwng ahai kheno 20 20 khe chwng norokni mas kaisa ni recharge panda kari mano, mane norok recharge pa khai mankha ta. One week o dui bar, dui bar mwthwngma jaga dui bar paikha khe nono 180, 180 rwkha khe bwswk wngkha naidi. 180, 180 rwkha khe 360 ja kaikha naidi. Hinkhe nai nai sidi bwswk khe recharge khainani one month ni phai tongo khe tei waisa week o mwthwng mano aswk mano wano do waisa waisa chenai waisa waisa painai he da. Hinkhe o hai kheno haino kisa misa chwngbo tongthoklai khusi khailai haikhe ma tongo ta. Hinkhe je tini thwngna muchungnai rok jat jat payment khailai di tei screenshot rohorlai di. Hinkhe chwng nokno mwthwngnai beer custom hinkhe je painai no rwnai chwng borok 10 jona ni saka hwnkha khe tei kisa bisi rima naikheno ang bo. 15 jona rok hwnkha khe rang rwnai 200 kari pha rinai ang bo. Ang bo aswk kuno rang no chanani atiya. Mane kisa chana, 10 20 se chanai no he da. 10 20 se chanai no, hwnkhe 15 jona rok kakha khe ang 200 phano ri rwano ta. Ya, 250 rok phano rwano, so 15 jona kakha khe ang tabuk 170 rwnani gosijak he da. Tei kisa phano bisi khai rwnai aswk no. Je painai no. Only je painai. Uff. O pungsa pungno no maya rwui toninai nono simi no dagono gan to pok thangna na. Oh. Pasi Mister Surojit Debbarma se marble se. Pa bole biyaro akon 1v4 thwng nada naka di thwng manglak. Norok aswk se sain saisung confidence 1v4 khaimano, 1v6 khaimano hwnkha khe 20 taka ja, 20 taka ja pet custom thwngnani tam problem ba he da. Chwng 20 taka MB khaima se 20 taka kaya, 20 taka rang bai nokno mwthwngnai nai tongo biyaro tournament tini horo. Norok dati dati je khaina mwthwngnai rok dati dati joining wngbaidi tai WhatsApp channel habwi follow khaiwi tai norok scanner manai GPay ni scanner ah jaga rang 20 taka rohorwi tola o WhatsApp ni scanner tongnai ah jaga o norok scanner rang rohormani proof screenshot nai rohordi, khe nok number nokno add khaijaknai. Hingke add khaijakmani yagulo norok no horo information rwnai, thwngnai thwngya. Jodi no thwngya wngkha khe nokni rang kunu jaga thangya, nokni yago yago thangpinai, back wngpinai rang. O borok revive sa khaima bagwi no borok no borok thwiya no ta, tamni borok, borok mang paithak revive sa khalaiye. Abo. Rwjak kho, rwjak kho. Wah, hedi khatana. Revive kha khalai bro, revive kha khalai. Aha ha. Para current kwrwi onek joli wang, para rok current kwrwi khe tam khainai. Chini elaka o Takarjala khopjago, Poschim Takarjala bono chini khe Ratanpur kwlaio, but chini para o current no kwrwi, kunu kwrwi. हम लोग body shot नहीं खेलता, ओ खेला, नहीं खेलता रह चाहिए, खेला रह चाहिए। क्यों नहीं खेलता? अरे, आप त्रिपुरा से है, बट त्रिपुरा नहीं कर रहा, त्रिपुरा लैंग्वेज में बात नहीं कर रहा हो, क्या करें हम? हिंदी लैंग्वेज को तुम लोग ग्रो कर रहे हैं, अपनी language, mother language को नॉन ग्रो कर रहे हैं, लॉस कर रहे हैं। क्या करें, दुनिया में ही ऐसा लोग क्यों होता है? Kokroi, chwng norok je tini thwngna muchungnai rok aswkno Aswk bar bar jabardasti bo ang norokno kokoi mwthangwi maya. Norok thwngna muchungkha khe WhatsApp channel o je saimaya rok bagwi sai tongo do, WhatsApp channel o habwi hai hai khaiwi scanner tongo, rang bisi rohorwi WhatsApp o aro QR code tongo WhatsApp ni, ah jaga o habwi rang rohorwi screenshot, proof rohorwi nong number no ang group o danai. Hingke ah group o no nongno sajaknai, aswk time norok hapdi, nongno aswkni somoi rwnai hinwi, hingke norok hapaidi, hingke aswkno wngnai tini bagwi video. Ba, hacker, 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 hacker. Sabai rijak kha bo. 1v, nang thika. भैया, ऐसा नहीं खेलना ही है हम लोग को, खेला। Hingke tini ni live bo orono off khaijak sinai. Hingke chwng kisa sa custom khela nailaikha. Hingke chwng horo direct phailai sinai. Horni 7ta ya 7:30 rogo chwng live khailai sinai. Hingke aphuru norok bai malailai sinai. Malaimani yagulo chwng norok bai malaiwi chwng khela mwthwngnai. Hingke arono norok sabo pai, sabo kechen norok nuknai. Hingke aboni yagulo norok kechen kwplai nukmani yagulo nokno rwjak kitna mera tamo bando ko abhi nahi par paya. Are, tamani bo Hindi bai tamo pra pra tang tongo. Kok kwrwi, ang Hindi rok sana muchungya, kunu sana muchungya, tini live oro stop khaijak sinai. Chwng next o malaino, je BR tini horo custom thwngna muchungnai rok, solo, tai solo, hingke rang 20 taka, entry fee 20 taka, hingke prize money 170 hai rok, 10 jona rok kakha khe, hingke norok dati dati joining khaibaidi, 20 taka rang bai no nokno mwthangjaknai. Hingke tini, omono ani first tini mwthangjaknai, aboni yagulo chwng haikheno norok channel o nokno, mane WhatsApp o information rwi tongnai, nokno ang swngnai, hingke norok salaidi, hingke CS bo mwthangnai, haiphano norok CS hingke 1v1, 4v4 phano thwngmano nong isa. Hingke haikheno mwthang tongnai norokno, hingke norok dati dati payment khai screenshot rohorlaidi, hingke tini bagwi aswk sinai charge kom, hingke live off khaisinai, hingke chwng next direct horo malai sinai. Do, hingke tada, jotono no dipor kaham, hor kaham, advance.